kembali ya. Selamat datang di Semarang. Untuk keselamatan Anda, tetaplah duduk sampai pesawat ini berhenti dengan sempurna dan lampu tanda kenakan sabuk pengaman dipadamkan. Sebelum meninggalkan pesawat nanti, periksalah kembali barang bawaan Anda agar tidak ada sesuatu pun yang tertinggal. Atas nama Kalstar Aviation, Kapten Reka Putrajaya dan seluruh awak pesawat yang bertugas mengucapkan selamat jalan. Semoga dapat berjumpa kembali dalam penerbangan Kalstar Aviation yang akan datang. Terima kasih atas pilihan Anda terbang bersama Kalstar Aviation. Dear passengers, welcome to Semarang. For your safety, please remain seated until the aircraft is completely stopped and the fasten seat sign has been switched off. Before disembarking, please ensure that you leave nothing behind. On behalf of Kalstar Aviation, Captain Reka Putrajaya and all the crew, we say goodbye to all of you and looking forward to seeing you again on the next Kalstar Aviation flight. Thank you for flying Kalstar Aviation.